Ka Dorbar Chnong Moodymmai, West Jaintia Hills District dei sñiaw sarong wow yoh biang ya u MDC uwa man u khon ka chnong u Jessie Suiam, uwa da jop biang ha ka sien wa ar wow mihkhmat cha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Hei janmiet ka 31 tarik u March 2025, da pynkup burom ka ya oo ha ka yalang wa da pynman ha yung hall ka Dorbar Chnong Moodymmai. U Jessie Suiam toh uwa mihkhmat na ka constituency Moodymmai Nongkhroh, ka sien wa jop nyngkong u toh ha u snem 2019, wei kawa ar ha uni u snem 2025. Ha ka yalang wa pynlai da ka F Litan, neiliang u secretary ka chnong Moodymmai u Newmoon Shangpliang ong u, i noh synniang u Jessie Suiam ha ki snem wa da lai ymtoh de iwa ke la neibynta ki balang waroh ar tylli wa em ha kani ka chnong, ya ka chnong ka thaw, ki dong ki chnat, ki seiñ kur wa kiwi ki bynta yong ki imlang sahlang, deiwa yooluti leh wow nang leh bha chooh chooh u ha ki snem wa wan. U waheh chnong u Emrys Kso hawa klam ong u, i jop biang u Jessie Suiam wanrah biang u seisien yei burom i nam ka chnong Moodymmai, wa kamjooh ya kiwi ki chnong wa hap hapoh i pait i yoo yong oo. I pynkup burom ka chnong man i leh kam chibynta wow pyneh daw pyneh nasib ya oo, yow yoh u i chait i khiah i stad i chemphang neibynta wow chakri ya ka constituency wa ka Ri Jaintia hi waroh kawi. Neiliang u MDC u Jessie Suiam wan hawa klam da sngewnguh u ya waroh kiwa em bynta wow pynjop biang ya oo kam u MDC, kamwa da emlang u wa ka sorkar hadooh wa kut ka samoi krehkam, yooluti u leh wa ha kani ka kynti dei pyneh daw ka chnong wa ka sorkar kawa em u u neh biang ko 5 snem pura. Nga kam uwa yakhun nadooh ka 24 tarik ka sngi ñiaw vote da maliñ lut o waroh. Ym em de ap o ya kiwa klam beiñ wa kynnoh kynthoh ya nga ha ki rukom wa phær wa phær. Wei mynda dep jop khyruiñ ki khmat o cha u Blai wow e nguh ya oo. Ha o toh i kyrchan yong phi kam ki paidbah, tangwa nyngkong hi e nguh o ya u Blai neibhah oo wa da pynjop chwa ya nga, ong u Jessie Suiam. Khana haroh u wa ha ka sien wa jop nyngkong u leh e nguh hi u ya u Blai, wei i jop biang u ha kani ka kynti leh toh wa emlang u Blai chirup wa oo, neibhah yoo u wa han hei bor wa khian leh pynkrehkam hok u ya ka scheme wa yoh cha ki paidbah, wa hanla ki bru ym yaroh ki leh u Blai wan e u i yaroh. Hei yatoh wan wa ka luti chaphrang kam u MDC kular u wow kreh wow pyndep biang yei kamram wa da pynkham ha oo, kyntu u leh ya ka chnong wow pynyoo u ya luti ko ki yi ki kamwa toh u leh hapoh ka chnong ka thaw. Hei wa oo kam u MDC u bud u nadien chirup chirup yow jop yeiwa mut wa mang. Hei jooh i por leh wow ya e u mut lang ya kawon kawon ka kamwa bha ha ka imlang sahlang. Ka jingnoh synniang yong ma Jessie Suiam toh ym ye de u ñiaw. Lada ha ki liang ka balang, ha ki liang ki balang waroh ar tylli, ha liang yong ki dong, ha liang yong ki kur, yow phær yow phær, wat ha liang yong ki sports. Ma Jessie toh u hakhmat, u noh synniang cha imlang sahlang. Nga sñiaw kam u pliang burom o, wat yooluti leh, ki u ni u MDC yong i, u da pynkup burom i, ne ka sngi yooluti u pyndep u, kat yow lah u, ta i khut i ki paidbah i u em i ka mynsiem, ku i krehlang u, u booh i ki jingduwai, wa uni u MDC yong i, u em u ka met u koit u khiah, u yoh u pyndep i kam, katkam u kular, katkam u mut u, ha ki, katkam u jingkular yong u. Wa ha kani ka jingjop yong u sa chisien ha kani ka khyllipmat, wanrah u ya ka burom ka nam yong ka chnong Moodymmai. Bad hei jingpyrkhat yong nga samen kam rangbah chnong, ryngkat wa ki dkhot yong ki EC chnong, pyntap i ki mynsiem wa kmen hadooh kattæ kattæ, wow jop biang ma Jessie Suiam sa chisien, wow yoh u man ka u nongyalam, ka u nongmihkhmat yong nga yong phi na kani ka chnong Moodymmai. Pynthup leh ha ka ri Jaintia hi waroh kawi. U man u tæ, u nongphawa, u nongyasaid na ka bynta ka bha ka miat ka yong nga ka yong phi, kam ki khon, kam ki nongshong chnong yong Moodymmai. Kamjooh leh kam ki nongshong chnong pyllun waroh kawi yong ka constituency 6 Moodymmai Nongkhroh constituency. Pynthup leh ya ka ri Jaintia wa maya yong nga yong phi. Wow man u toh er, wow yasaid u yada i wan wan, nei sih, nei na, nei chah pynbeiñ, nei chah lehbeiñ ha ka imlang ka sahlang. Kmen o, wa lang ba kani ka janmiet, ka janmiet kawa suk kawa kmen, kawa i u e ka jingwan yong i yow pyneh daw, ka jingkup burom yow wan yow pynembha, pynemsih yow, yow chait yow khiah yow, yow wanrah ka nam ka burom Tæ ka jingstad yong u ya sait ya da, ya ka imlang ka sahlang ym tang ya ka chnong Moodymmai, ya ka Ri Jaiñtia yong nga yong phi waroh kawi. Khublei chibun ya kawi pa kawi ka kti tidiang timun ka yong phi. Kam ka chnong kawa maya kawa da e phi nga ka lad arsien wow man u nongjop u pura. Bad kamjooh leh ha ka snem kawa da dep em 5 snem pura ka sorkar. Bad yooluti ya ka jingeh daw yong ka chnong. Bad sa chisien ha kani ka kynti yooluti ya ka sorkar wa em, wa em wa 5 snem pura. Katæ toh ka bok ka nasib, ka jingeh daw, ymtoh tang ka yung ka sem ka yong nga, ymtoh tang ki khon ki kti ka yong nga, hynrei ryngkat ka yong phi ki chnong kawa maya ka yong nga ka yong phi. Ka bok ka nasib, ha kawa u Blai e biang nga chisien u jop, ka jingjop wa em burom. Nga kam u nongyaleh, nadooh katu sngi 24 tarik, nga da dep noh lut da ki kitæ waroh. Ym em de u ap ya utu wa klam beiñ, ym em ap de ya utu wa ngait, ym em ap de wa klam ki bru tidiang timun, kiwa ong ya nga heipor yaleh, u ma Jesse wa yong, wa leh, wa rngam, wa suk. Ym em de u kwah ya nga tæ. Na ka sngi nga dep jop. Kmet i khmat cha u Blai bad e ngooh ya u. Ka thong ka yong nga nadooh ka sien kawa nyngkong. Yaleh yaleh i paidbah khana ya phi. O ka jingkyrchan yong phi kam ki paidbah. Ka dei kawa nyngkong nga e ngooh ya u Blai wa da pynjop chwa ya nga. Bad kani ka thong kawa lai arsien leh, nyngkong nga booh o ya u Blai hakhmat. Ha ka sien kawa nyngkong e ngooh ya u Blai, pynpoi ya nga ha ka thong, bad e ya u Blai ka ngooh ka jingyaroh. Bad kreh leh katkum i bor iwa chah. Ka u MDC wa khian, kat wa ye wa lah i bor nga da kreh. Ka jingjop kawa arsien yong nga u Blai yoo. Ye ye wa em ha nga. Ye ye wa nga yoh o na ka sorkar wa khian na ka council. Pynkreh hok o ya ka scheme katkum ka bynta wa da pynchet kat wa da yoh ya nga, wa da e ya nga napoh District Council. E ngooh ya u Blai chisien hakhmat yong phi kam paidbah. Yong phi la nga da e ngooh phi ya u Blai ha katu ka sngi ka hadien wa da jop i ya ka election ha ka sngi, ha ka tarik kawa 24 yong katu ka sngi. Nga ya waroh nyngkong kmet i cha u Blai, bad kamjooh leh nga kmet i cha u Blai ya ka jingeh, ya ka jingkyrkhu ka yong o. U secretary u da pynbna ya ki scheme kiwa da booh o, da u burom ya u secretary. Nga ye u ong yes, ym ye u ong no. Hynrei chong ha phi se. Ka chnong, lada phi kreh, da nga ye u kreh. Ka chnong manda thyrnia, nga ban se da booh ba ya. Lada pynyoo phi dak, nga da pynyoo ba ya. Ham skeh du ya nga, hynrei nga chaniah ha phi kam ka chnong. Lada phi pynyoo phi wa em kam u leh ya ka chnong, i bor iwa khian yong nga daw leh. Boi 5 snem leh kamni u neh, mynta poi por leh daw pynnoh biang phi. Neibhah itæ, halor ya ka scheme ka 96 lak ka da e ya ka chnong ini da dep. E ngooh ya u Blai, lada ki bru yaroh, ya u Blai yaroh. Ngait ngait ki man bei. Lada u Blai yaroh, ngam jop. Dang boon ka por sa san tylli ki snem u lai. Ha ka duk ka suk, ka chitom ka saja, ha ka imlang sahlang yong ka chnong. Heiwon heiwon i bynta. Nga u em chirup u phi. Ye u nga da khleh ya chwa u leh. Nga u leh ya phi. Bad u kreh ya phi. Ryngkat i jingmaya. Ryngkat ka jingjemnud. Ryngkat ka jingeh. Ryngkat ka kti tidiang timun ka yong phi. U kreh ya kam. Ryngkat. Ye wa ka chnong em ka hok. Ye wa ka chnong ong ka ya nga. Nga chaniah ha ka chnong ye kamwa bha yong ka chnong. Lada ka chnong yong i em wa pyrdi yong chibun nga kwah u klam. Tip bha phi kam ki man bei man pa. Hynrei kamo. Kini waroh i kam ki bru ym ye pynbha. Lada kwah u man ka chnong ko em burom. Ka chnong ko tip bru tip Blai. Ka chnong u poi ka jingmut ka jingpyrkhat kam i por iwa chooh. Kmet i khmat cha u Blai. Kawa man ka chnong yong i em ko kattu katni pyrdi yong ka chnong.